Ndai video file hta gaw, Kingdom Education Mission, KEM hte Nazaret ningbaw ningla shalat de kan bau hpaji jawng, NSL Wenyi, mahpung hpawng lahkawng a lapran hta e, dai ni, Finland mungdan de kan bau hpaji jawng lung let, bungli mai galaw na mahkrun masa hpe e, anhte myit hkrum da hte maren, ndai magam bungli hpe rau sha tagyin dun wa na lam hta, dai ni, jawng ma shawa ni chye na matu, anhte Nazaret ningbaw ningla shalat a jawng a lam hpe e, kadun ai hku kachyi mi tsun dan mayu ai. Ndai Nazareth School of Leadership and Vocational Education, Nazaret ningbaw ningla shalat de kan bau hpaji jawng ngu ai ndai gaw, anhte Jinghpaw mung, Myitkyina kaw e, anhte ndai Manhkring hte Charabati lapran na, anhte shara hta e nga ai, hpaw ninghtan hta ai kan bau hpaji jawng langai mi rai nga ai. Anhte ega 5 ram kaba ai campus kaw e hpaw da ai jawng rai sai. 2023 ning March ta 27 ya shani kaw anhte hpaw hpang ai. Ya, pang langai lahkawng hpe ngut nna ya, gade nna yang pang masum hpe bai anhte hpang sa wa na matu hkyen nga ai jawng langai mi re. Ndai jawng gaw, dai ni anhte shata 6 lung ra ai jawng langai mi rai nga ai. Shata 6 jawng yup jawng sha anhte lung ra ai jawng re. Rai gaw, jawng a ndai motto ngu na gaw anhte educate, empower and employ ngu ai. Anhte masha langai, ramma langai a asak hkrung lam hta, chye ging chye ang ai hpaji machye machyang ni hpe jahkum tsup ya na, bungli lu wa na ngu ai, anhte motto hpe tawn nna, hpaw ninghtan hta jawng re. Myen hku nga yang gaw, anhte ပညာစွမ်းရည် ဖြည့်ဆည်းရယူပြီး အလုပ်အကိုင် အခွင့်အလမ်း ရရှိစေရန် ngu ai, ndai sangbawk hpe tawn nna, anhte motto hpe tawn nna hpaw ninghtan hta ai. Anhte jawng a shingran gaw, dai ni, ramma ni hpe e, Karai Kasang a mungga hte kan bau hpaji ni hta shachye shajang, shakum matsup gaw gap ya nna, dai ni uhpung nhpawng, tinang a dinghku, tinang a amyu mungdan hpe e gaw gap ai, woi awn ningshawng ai, daw jau ai ningbaw ningla ni law law pru wa na matu anhte shingran nga ga ai. Dai majaw gaw, anhte jawng hku na e madung galaw gaw, nambat langai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga wenyi lam hta gaw gap ya nna, kan bau hpaji chye ging chye mai ai, anhte ningpawt ninghpang hpaji ni hpe e sharin jahpat let e, ndai ma ni gaw grau nna, machye machyang lam ni hta e hkum tsup wa let e, tinang a mungdan hta mung, magam bungli ni chye galaw sha wa na, shinggan mungdan de pru hkawm sa ni mung, jawng ni lu lung wa na, shinggan mungdan de bungli ni galaw sha wa na matu anhte galaw taw ai jawng re ngu na, jawng a vision de mission hpe e tsun dan yu re. Rai gaw, ndai gaw anhte manu shadan ai lam ni nga ai, jawng a mying gaw anhte kadun de kai hku na, NSLVE nga hte maren, N gaw anhte, ndai gaw e new life i, Hkristu hta masha nnan tai ra ai, sape ajet tai ra, dai majaw gaw, hpa bungli galaw sa wa timung, Hkristu hta masha nnan tai ra ai, sape ajet tai ra ai ngu hpe anhte grai manu shadan ai lam re. Nambat lahkawng hta gaw anhte S, servanthood leadership ngu ai, daw jau ai myit jasat rawng ai ningbaw ningla rai ra ai ngu hpe anhte manu shadan ai. Bai na anhte L gaw leadership skills ngu ai, dai ni na ramma ni, tinang kan bau bungli, magam bungli lam ni hpe galaw sha wa sa ai, tinang hta e leadership skills ngu i ningbaw ningla woi awn lu ai atsam nga ra ai ngu hpe anhte manu shadan ai. Bai na V gaw anhte vocation and calling, rai gaw tinang hpe Karai Kasang tawn da shara, kan bau bungli, magam bungli lama ma hpe galaw ai hkying dan hta e, Karai Kasang a amu hpe gun ra ai. Ndai gaw hpa baw i nga jang, anhte kan bau bungli, magam bungli lama ma hpe galaw sha ai, dai let hten hta, tinang nga ai shara hta, Karai Kasang a magam gun ra ai, dang di dan dep ai daram, Karai Kasang a mungdan gawde na matu shakut shaja ra ai, ngu hpe anhte manu shadan ai. Nambat E gaw anhte educational competence ngu ai i, anhte hpa baw kan bau magam bungli ni galaw sha galaw sha, dai kan bau magam bungli hpe galaw lu galaw sha na matu, machye machyang hpaji hkum tsup ra ai, ngu ai i, NSLVE ngu ai ndai hpe i anhte manu shadan ai lam re. Dai majaw gaw, dai ni anhte 2 Timote daw kaba 3 daw kaji 16, 17 hta e mahta nna, mai kaja magam bungli a matu, dai ni Karai Kasang a mungga hte, bai na kan bau hpaji ni law law machye machyang ni hte, anhte English, computer, kaga, chye chyang ra ai shinggan hpaji, mahkrum madup ni law law hpe tsun dan, hti dan, sharin ya nna, anhte masha hpe e gaw gap ai lam re. Dai gaw anhte Nazaret jawng a, yaw shada na Nazaret jawng a galaw nga ai magam bungli lam ni re ngu hpe e tsun dan yu hku re. Rai gaw, ndai jawng hta e anhte hpa baw ni sharin ya yang, nambat langai gaw anhte language ngu gaw e anhte ga e, rai gaw English ga anhte four skill sharin ai. Dai gaw ya, anhte KEM hte ta gin dun wa yang, anhte Finnish ga i, anhte Finland mungdan hte chyum lung sa wa na ni hpe Finland ga sharin ai lam ni mung anhte lawm wa na re ai. Nambat lahkawng gaw anhte computer skills ngu ai i, dai ni na prat masa hta hkan na, kanbau magam bungli hpa hpe galaw sha timung, computer n chye n mai re, prat masa ten rai sai re majaw gaw, dai ni anhte computer hpe e, ahkye hkan kaw na e, sa si sa yai i, tinang magam bungli langai ngai hpe galaw na matu ra ai, chye chyang ra ai lam ni hpe e anhte sharin ya ai, like Photoshop i design soi ai madang du hkra anhte sharin ya re. Bai na nambat masum hta gaw anhte entrepreneurial management ngu ai, ndai sut hpaga hpareng hpaji i, grau na gaw ndai business planning ni hpe atsawm chye galaw na gaw, tinang gaw maigan mungdan de n lu hpu sa rai tim ba naw, tinang a mungdan kata hta e, sut hpaga kaji small business ni hpe e, atsawm sha planning jahkrat nna chye galaw hkra, ndai hpaji ginlam kata gaw anhte subject kata gaw sharin ya nga ai. Bai na nambat mali hta gaw anhte wenyi lam hte space la tai, ningbaw ningla tai ai hpaji ngu i, rai gaw discipleship and leadership ngu ai, masha langai hpe Hkristu hte bung ai space ajet tai wa hkra anhte lakjet ni law law hte laika buk ni lang na gaw gap ya ai, space la tai, space tai wa ningbaw ningla kaja tai na matu mung anhte ningbaw ningla hte seng ai hpaji ni hpe ma nang gaw e sharin ya ai. Nambat manga hta gaw anhte ndai vocational courses ngu ai, nganbau hpaji hte seng ai, anhte lam ni law law nga ai hta na, dai ni anhte jawng kaw e sharin ya lu ai, kanbau hpaji hpan lahkawng nga ai, computer ni English mi gaw langai rai sai, timung ya ndai gaw e, anhte hotel management i, hotel management ngu kata gaw anhte front office operation, bai na anhte housekeeping hte food and beverages ngu ai, ndai ga baw ni hpe ndai hotel management kata gaw e, anhte sharin ya nga ai hku re. Ndai hotel management hpaji hpe e anhte Myen mung ndai Pyin Oo Lwin kaw hpaw da ai Envision Vocational Training Institute hte ta gin dun nna, ndai kaw na sharin sara ni, resource person ni hte anhte bungli galaw nga ai. Kaja wa, anhte Myen mung madang hku na hotel magam bungli galaw lu galaw sha na matu, certificate lamat jaw ai, galaw sha na atsam mung kaja wa nga hkra anhte sharin jahpat ya taw re. Myen mungdan hkra shara shagu hta e ndai magam bungli mai galaw zawn, maigan de sa na ni mung, lamat English hku ka la ya lamat atsawm lu na re majaw gaw, akyu rawng na ngu hpe myit mada ai. Bai na anhte vocational courses အသက်မွေးဝမ်းကြောင်း ပညာရပ် ngu ai npu kaw e, nambat lahkawng gaw anhte ndai heat press transfer and printing ngu ai dazai yai hpaji, computer kaw design soi na, computer hte matut mahkai na bungli galaw ai, ndai dazai yai hpaji, kanbau hpaji ni hpe ma anhte sharin ya nga ai. Nambat kru ga baw kaba hta gaw anhte ndai sharing inspirational story, jobs and job ideas and opportunity ngu ai i, kanbau magam bungli hta tatut galaw nga ai, anhte ndai sut hpaga galaw nga masha ni, လုပ်ငန်းရှင် ni, i, hpaji lam hte seng na shakut shaja nga ai ni, kaga engineer galaw taw nga ai ni, kanbau hpaji lama ma hta grai shakut shaja ai na, magam bungli ni hpe galaw taw nga ai ni a mahkrum madup ni, nsen ni, hkanhte a idea ni, hkanhte a karang kachyan ai lam ni hpe mung anhte special talk ngu ga baw kata gaw, galoi mung shaga let, n-gun jaw ya taw nga ai. Nambat sanit hta gaw anhte Bible study i, Chyum laika sharin ai lam hpe anhte galaw ya. Ndai gaw, dai ni hpa baw kanbau magam bungli mi galaw sha hkawm sa wa ai, hpa baw hpaji mi sharin sharin, gara mungdan de mi sa sa, anhte Hkristan kashu kasha ni re majaw gaw, sape ajet tai ra ai, Hkristu kaw rawng ai, arawn alai nga ra ai, makam masham hta kyang ra ai, i, Karai Kasang a mungga hta su hprang galu kaba ai masha rai ra ai, ngu hpe anhte manu shadan ai majaw gaw, ndai Bible study Chyum laika sharin ai lamang anhte bang ga re, ngu na, anhte sharin ya hpaji ni gaw ndai hku re. Rai gaw, dai gaw ya anhte ndai sharin hpawng jawng hta e kadai ni mai shawk shawan ai kun ngu hpe ma bai tsun dan yu i. Dai gaw anhte Finland sa na jawng ma ni gaw KEM hku na anhte shawk shawan ai rai sai. Anhte Nazareth jawng lung na ni gaw, kadai ni mai shawk shawan ai i nga yang, anhte Myen mung tsang jahku, sanit hkawng hta tsang jahku awng da ai ni, anhte mai lung ai, lam na sanit tit kaw nga jang gaw, anhte tsang 10 awng ai ni mai lung ai, mai shawk shawan ai. Asak 15 hte 25 lapran kaw e na jawng ma ni mai shawk shawan ai. Tinang a kanu nawku hpung a madi shadaw laika ra ai. Bai na anhte nambat malu masha sha ai, lu sha ai lam n nga ai masha rai ra na re ai. Bai na e anhte masat da ai jawng shabrai hpe e anhte lit la lu ai wa rai ra ai. Bai na e anhte hkamja lam hte seng ai madi shadaw laika ra ai. Bai na e anhte ndai hpaji hpe manu shadan nna, kanbau bungli lama ma hte tinang a asak prat hkrun lam dinghku hpe e gaw gap mayu ai, woi awn mayu ai, zinlum mayu ai ni kadai mung mai lung ai. Bai na e anhte Hkristu a hpang hkan mayu ai masha, Hkristu a hpang hkan na sape ajet tai na, Karai Kasang a mungdan hpe gaw de mayu ai ngu ai myit masin rawng ai ni rai ra ai, ngu na anhte ning re jawng ma, ning re jawng ma ni hpe anhte hkap la hku re. Rai gaw, bai na e anhte jawng shabrai hte seng na gaw, anhte Nazareth jawng laksan lung ai ni gaw, sen kru anhte bang ra re. Ndai sen kru ngu gaw, jawng ma ni sha na ram hpe sha anhte hta ai lam re. Sharin shabrai ni kaga, ra kaji ra kaba law law grai law nga hku re. Nang gaw anhte sen kru ngu gaw jawng ma ni lusha sha na ram hpe sha anhte hta re. Kaga nga mai mahkra gaw anhte jawng hku na lit la hparan ai lam re ngu na, jawng a lam hpe tsun dan mayu ai. Nang gaw anhte pang masum hpe e July 13 kaw hpaw sa wa na re ai. Pang langai mi gaw anhte marai 40 sha hkap la hku re. Dai gaw anhte num hkun, la hkun ngu na masat da ga ai. Rai timung, ndai anhte masha langai lahkawng jan wa zawn re ni gaw, anhte mai byin ai ladat de bai hparan ai lam re i. Rai gaw, ndai jawng hpe e, anhte KEM hte gindun na mi rai rai, KEM hku na shawk shawan laika bang nna, Nazareth jawng de lung ai mi rai rai, anhte Nazareth jawng hku na laksan jawng lung ai mi rai rai, myit shang sha ai, grau na chye mayu ai nga jang gaw, anhte ndai Nazareth School ngu ai page, Facebook kaw e anhte mara da ai lam ni hpe, jawng a lam ni hpe matut na mai hti ai. Dai Nazareth School kaw e anhte byin mai ram gaw ga jahkum tsup da ra sai re. N chye na lam ni nga yang, anhte Messenger kaw na mai san ai. Bai na anhte Myen mungdan kata na ni gaw hpung hte anhte shaga na masha mung dai kaw e contact person ni ma anhte ka da yang shadu re ai. Bai na grau na anhte ndai nslve.info@gmail.com ngu ai, i anhte a Gmail hku na mung mai matut mahkai lam hpe tsun dan mayu ai. Yang gaw shawk shawan htawm ni hpe anhte hkap la nga ding yang re ai. July praw 1 ngu na hpang jahtum htawm du nhtoi ngu na anhte masat da ya lam gaw nga ai. Myit shang sha ni matut na, matut mahkai wa mare ngu na, jawng a lam hpe kadun ai hku ndai ram e tsun dan ai hku rai sai, rai chyeju kaba sai.